Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du, yang kito muliakan pimpinan halaqah kito, seluruh guru-guru kito yang hadir. Alhamdulillah, banyak guru-guru kito yang tibo, Bapak dan Ibu, mursyid dan khalifah, pimpinan jemaah, niniak mamak, alim ulama, kaum bapak dan kaum ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Bersyukur kito kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, lai masih diagiah jo kesempatan di Allah untuak basamo-samo duduak dengan para guru-guru kito. Mudah-mudahan limpahan karunia-Nyo tetap mangalir kapado kito. Salawat dan salam, Allahumma salli ala Sayyidina wa Habibina wa Maulana Muhammad. Kito doakan pulo semoga selalu tercurah kapado Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu, sidang jemaah yang dirahmati Allah, sasuai dengan arahan dari guru kito tadi sebagai pembawa acara, ado beberapo pengalaman yang musti kito bagi supayo kito samo-samo mandapek. Di ambo taraso borek, Bapak dan Ibu, mudah-mudahan dek kito lai indak. Ado beberapo hal, Bapak dan Ibu. Yang partamo, ambo taingek, "Laula murabbi ma araftu rabbi." Kalau ndak ado bimbingan dari seorang murabbi, dari seorang guru yang manunjuakan jalan untuak sampai kapado Allah, kito ndak akan pernah tahu jo Allah. Dan yang taborek di ambo, Bapak dan Ibu, sebelum ambo datang kamari dulu, surau kito ketek yang aloteng kini ko ajo. Ha, ketek. Ambo baguru sebelumnyo jo guru kito di Godoik, yang insya Allah tanggal 15 bisuak kito adokan pulo haulnyo, Syekh Angku Mudo Johan. Dari tahun 94 ambo suluak, Bapak dan Ibu, sampai bapisah jo beliau tahun 2014. Beliau tetap manyanjuang ambo, nyo angkek taruih. Ndak pernah korojo awak dipandang salah, banyak mandapek pujian. Tibo ambo di siko, Bapak dan Ibu, jolong tibo ajo dulu, ditesnyo sakali. Awak nan lah maraso pintar, nan lah maraso codiak sajak 2012 lah pandai khutubah Jumaik. Lah pandai lo pai wirid, lah sontiang awaknyo, awak. Tibo di suduik iko, Bapak dan Ibu, dakek Datuak kini tu duduak, ah. Bodoh, nyo cek. Kecek ni awak bingung. Awak diam ajo, tontok jo. Baa dikecek ni bodoh, Bapak dan Ibu. Nan dicari Sungai Beringin, ambo tibo di Gando. Alamatnyo lah dikecek lewat rumah godang saketek, ado beko balai adat, belok ka kirinyo, ah, situ surau apak. Nyo katiko itu nyo lah barulang ka surau kito di Godoik sakali mulia ari. Tibo siko kecek nak bodoh. Iyolah. Yo bingung ang, itu nyo ka diri awak lai. Sajoleh-joleh ambo lewat ka ken. Datang kamari nan kaduo kali disuruahannyo awak mangaji. Singkek carito, Bapak dan Ibu, sajak disuruah mangaji di siko tu, lah ambo dak amuah ka iko lai. Dak amuah awak ka iko lai. Tibo di surau kito di Godoik, diimbau baliak. Pas pulo di mihrab di suduik sabalah model Datuak kini tu lah. Awak duduak di sabalah kirinyo situ. Diimbau kidannyo, cek. Diompennyo suriah itam tu. Katiko tu awak lah marokok, rokok awak kelas mil. Ompennyo suriah itam tu. Isok cek lo. Eh, rokok awak lai banyak, isi lah, Pak. Iko isok cek lo. Ha, dikaluannyo sabatang. Lah diisok. Baru ajo tasolai rokok tu, Bapak dan Ibu, bongak. Dapek kato situ. Iyolah. Lah diisok jo rokok itu, sabi nan sabatang tu dapek kato. Ah, kecek baliau, Bapak dan Ibu, mangaji di surau urang, amuah tak datang ka surau. Lai kayo awak, kok lai kayo, ah, agiah urang sadakah. Kok ilmu nan dititipkan dek Allah ka awaknyo, tu ado hak urang tu, agiahan. Eh, baitu, angguak-angguak siak lai. Sajak itu, Bapak dan Ibu, lah ka mangaji takona suriah itam. Lah ka mangaji takona suriah itam. Kudian-kudian ko ambo paham carito simbok kecek Datuak tadi. Rupo uwok toruang pucuak ubi tu robitah. Di ambo, suriah itam. Tu satu. Ruponyo robitah iko, a yang paliang berkesan di hati awak terhadap guru itu, itu nan paliang copek. Takona suriah itam, takona guru, mako dalam mangaji, ai baliau lah nan ngaji lai. Satu. Yang kaduo, Bapak dan Ibu, yang borek ambo rasokan, ambo dak pernah batanyo ka baliau, tapi acok mamonuang duduak taruih manjarak. Monuang itu. Baliau dek urang yang lah dibukakan hijabnyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai posan rupo ka baliau. Diimbau tu, kaniak. Ah, dalam monuang tu, Bapak dan Ibu, kok condo apak ko den kan lai sontiang lo den dek. Katiko tu nyo lopeh ka Malaysia ngaji kan itu. Kan sontiang lo den teh. Ha, diimbau awak. Ah, nan ado dek angkuto ko ciek ko tu nyo. Dak ka dapek dek nan lain. Kecek baliau. Ah, nan dapek dek apak pi. Itu untuak apak, untuak urang lain tak ado lah tu condo itu. Nan magiah, nan maha kayo. Mako jan bacito-cito awak condo a dapek dek kawan, condo itu pulo dek awak ndak ah. Iyolah. Ditatarnyo ambo sudah itu, Bapak dan Ibu, ah, kecek baliau, kalau ingin mencontoh, contoh dari awal. Janlah di ujuang ajo dicontoh. Pas lo model katiko itu, Bapak dan Ibu, beliau sudah manyampaikan kajian tentang Maulid Nabi pulo. Ah, laju itu nyo tatar awak. Jan dicontoh Nabi itu setelah inyo umua 40 ka ateh. Memang dalam ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin" itu, dan di surah Al-Ahzab contoh itu pulo, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswah." Contohnyo dari awal, katiko nyo lah jadi rasul umua 40 ka ateh, ah, tu contoh itu alun makam awak lah tu. Kecek beliau. Contohnyo sajak jolong lahia, ah, itu untuak awak. Saketek nan inyo sampaikan katiko itu, Bapak dan Ibu, ambo analisa baliak. Perlahan mulai tabukak-tabukak. Ruponyo memang iyo itu untuak kito. Baa dek itu? Caliak Nabi Muhammad sajak jolong lahia tak basuo jo apak ah. Dak lamo maningga lo ande. Pokoknyo sodo yang dicintoi dek Nabi dipanggia oleh Allah satu persatu. Sehinggo kecek beliau, Untuk menjadi seorang hamba itu, iyo mesti harus ditempa dulu batinnyo di Allah. Ndak ado doh tompek bagantuang selain Allah. Ndak bagantuang ka keluarga lai. Tapi tompek bagantuang hanyo Allah. Tu kecek beliau. Tapi kalau dicontoh sajak umua 40 ka ateh ajo, ha, tu samo tu nyo jo anak-anak pai pawai tu nah nyo. Iyo weh. Caliak lah elok-elok. Mentang-mentang nyo pakai seragam polisi, ah, tu lo nyo jadi polisi pulo ai nyo. Mentang-mentang nyo malokekan baju tentara, nyo lah jadi tentara pulo. Mentang-mentang malokekan baju dokter, nyo lah jadi dokter pulo. Kok manyuntik urang lah nyo katiko itu, alai ka salamaik urang dek ah. Iyo lai ka. Jadi polisi sekian latihannyo, jadi tentara baitu latihannyo, untuk dokter, ah, sekian pengorbanannyo, percobaan-percobaannyo banyak. Jadi jan naka-naka pulo lai jo baju tu. Jan disangko awak lah pakai jubah tu lah jadi buya lo awaknyo awak. Lah takonak sorban, lah jadi makceh lo awaknyo awak. Makceh dah lo baso tu. Makceh. Indak. Ndak buliah maraso lobiah tu, ndak buliah. Deh, iyo borek ruponyo. Borek. Mako, Bapak dan Ibu, di situ kito mamahami baso perjuangan beliau untuk menjadi seorang ulama yang kito rindukan kehadirannya taruih. Tengoklah baa perjalanan beliau katiko beliau pai mangaji ka Suayan. Yo banyak ujian, banyak cobaan, ditempa rohani tu dulu. Awak tanpa ditempa rohani awak, awak ndak kan bisa. Ndak kan bisa kito menetapi atau mauni kedudukan atau makam-makam tentang ketuhanan itu yang lebih tinggi. Ndak kan bisa. Nan paliang borek, Bapak dan Ibu, tu di ambo teh. Kecek beliau, awalnyo iyo Rasulullah itu manarimo wahyu di ma, di Guo Hira. A jadi pedoman dek kito dari situ malaksanakan ibadah suluk. Kan baitu? Apokah sakali tu ajo Rasulullah berkhalwat? Sampai mati Rasulullah ndak maninggalkan iktikaf. Ah, itu kakok, kecek beliau. Sampai mati, jan maninggalkan, walaupun 10 hari dalam sabulan itu. Kakok. Yo tamonuang ambo situ dek nyo, Bapak dan Ibu. Indak epi sorang nan con itu doh. Coliaklah nan lain bagai. Sodo condo itu kini. Diagiah khalifah, jankan iktikaf, jankan suluk 10 hari lai. Ndokek ka surau lai indak. Ambo maulang kecek je, Bapak dan Ibu, kok bongi-bongi ka beliau. Ambo maulang keceknyo. Kecek inyo ka ambo. Nah, untuang yang bapak-bapak, ibu-ibu lai dak ndonga. Ya. Jadi, kalau iyo awak kan mangikuik beliau, kan mangikuik Rasulullah, surau jan ditingga-tinggan. Kesempatan baibadah lah itu tu. Sajak itu, Bapak dan Ibu, mulai dari 2016, iyolah takuik ambo bacaramah alam paso dek nyo. Dak biasonyo, jadi sobuik lai. Malam 30, jadwal awak 50. Tu sebelumnyo. Ramadan 30 malamnyo, jadwal awak 50. Sudah Isya siko, sudah tarawih seten. Di ma tarawih awak lai? Sepanjang jalan. Nah, tu parangai dulu tu. Tapi dek lakon ai tatar condo itu, mulai bansua-ansua, sampai ka potang ko tingga ciek lai jadwal. Abih bona alun lai, tapi ado juo. Nah. Kemudian Bapak dan Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Terakhir yang ingin ambo sampaikan, ingin ambo bagi kepada kita bersama. Dulu pernah ambo ingin merekam kajian beliau. Katiko tu lah ado HP nan pakai memori, bisa untuk merekam suaro sajo. Lah balotakan lah dakek meja. Boket. Ndak buliah marekam inyo mangaji. Sudah ngaji diimbau pulo baliak. Ndak jo itu marekam dah. Jo inyak ah. Sinyak lemu tu, cek beliau. Tapaso naku jo lai. Sudah itu nyo sampaikan dalam mangaji. Ilmu tu punyo Tuhan Allah. Ndak ambo punyo dah, kecek beliau. Tapi sia nan punyo? Allah. Mako kalau kito ingin dapek kaji, jan ka guru doh pangona, ka Tuhan Allah pangona. Kalau ka guru ajo pangona awak, lupo pangona kapado Tuhan, anjalang pintu tu kaji ilang ko tu. Jan kan bisuak pagi lai. Singgu pintu tu nya, kaji ilang. Sajak itu Bapak dan Ibu, ayo tapaso anjalang beliau ngaji, barosian memori wak sonta lo. Astagfirullah. Iyo babulek-bulek an pangona lo, kato Allah. Dan itulah salah satu alasan beliau, Bapak dan Ibu, nyo ngaji tak amuah panjang-panjang. Pendek-pendek ajo nyo. Dan itu ambo rasokan, Bapak dan Ibu, walaupun singkik yang beliau sampaikan kajian-kajiannyo, tapi katiko dalam mangaji itu awak lai yo boto-boto bisa ingek kapado Allah, ruponyo di baliak nan beliau sampaikan itu dapek pulo pemahaman yang baru dek kito. Dan itulah nan kaji untuak awak. Jadi awak indak mangcopy paste apo kalam guru lai, tapi diagiah pemahaman yang baru dek Allah dari apo yang disampaikan dek guru itu. Dan itulah nan kaji untuak awak. Dan itu ndak akan samo masiang-masiang kito, Bapak dan Ibu. Ah, itulah sebabnyo beliau mangatokan, nan kaji kito ko, yo kaji dibaok ka dalam, dapek mangona Tuhan Allah. Jan banyak je lalai, jan banyak je lupo. Katiko awak lalai lupo jo baru kaji dak ado untuak awak. Dan itu surahan beliau, Bapak dan Ibu, mantan kito katiko itu, nan manarimo wahyu itu adolah Muhammad. Bararti, yang manarimo ilmu dari Allah itu adolah Muhammad. Ingin awak diantaan ilmu tu dek Allah ka awak, fa'alima ma fi qulubihim, tu ayat nan dak pernah lupo dek beliau. Jadikanlah diri awak ko sebagai Muhammad, kecek beliau. Baa nan Muhammad itu, kenali dulu Muhammad itu. Baa mangenali Muhammad itu, awalnyo, akhirnyo, zohirnyo, batinnyo, kenal itu. Awal Muhammad itu adolah Rabbani. Akhir Muhammad itu adalah nurani. Zohir Muhammad itu adalah jasmani. Batinnyo Muhammad itu adalah ruhani.